Aphrangsi man kedo Lammetpo Lammetpi, Lunsepo Lunsepi, Tokbang Hirbang lapen Jirpo Jirpi do-an aphan sitame pini 75 angdeng Ru Semson Sing Ingti karli arni akardom pajir-iklo, kardom. Neli pini jongjung asai kedo-ikkok ajoine Ru Semson Sing Ingti akumlin along alangliphan karli arni along abangke neli chetongdun-ik thekthedetlo. Puvoiphit sitame pini mat neli nime apor puhoksi hirjir sang pen kachikimodun-ikji aphan pura Ru Semson Sing Ingti aphan kapanongpi ahirjir esang ketok-ik do. Ahirjir men Runangke Sokarbi Atiri, neli Tokbangsa Rohon Bey, KLA Volongkom G R/O, Chomme Chomphang. Tangte non ahirjir le ilitum pangchengpon-iklonang. Karbi akhei athengtom, Ru Semson Sing Ingti, nangke Sokarbi Atiri. Athe nangjok pensi kedolong, Sankur Sokarbi akhei, pini bangso Karbi longri an rengdok pen rengni. Lake Karbi longri kangthim apharman ningkan 1937 aningkan Assam Governor aphan nang memorandum kipi pajirdun. Kesung keboidet arong rup bithe Governor akehai pen kelang chari tekang amolo tiru. La-an chotchesi ha ningkan 1945 pen ningkan 1948 akai nangtum kabor-i tekang ajoksi pini arni United Mikir Hill alar amen chelonglo Karbi longri kangthim. Lake Karbi adorbar keseng pen Karbi akhei nangkachingrum alelo. Ru Semson, pirthe nanghachele Golaghat alongri tame nangro Thengkur Sing Ingti pen nangri Madhavi Ruth Timungpi ta bang Karbi arat aphan aning kachingsam dosi kanghon palorlo pilo nangphan. Mo arnisi Karbi akhei ta detpi arlo nangmen mun pen pachethang nang pusi. Longri longpat kachinghon akhei, lammet lamchong kaboche akhei, jutang jubat kechoklim akhei, Hemprek kangthim kelongji akhei pu nangkedobom ahut pensi arong rong lo charli ahem kahumri dam. Charli ahem kave adim kikimpi dam. Anpar detpi kedo apirthe along kheipi pu kachijudunji aphan atok ano kedo-an a-Karbi arat nang Karbi adorbar sengsi kachingrum amei kejalinpon. Atheke kachingrum pensi ili Sankur Sokarbi akhei man unji kheipi. Kheipi mansi do unji ning isi. Ning isi dosi long unji Hemprek kangthim. Ru Semson Sing Ingti, lasi nangke khei atiri. Nang kavedet pen pini arni Karbi Anglong adangpi inghun ki-ik le kibin thip ason. Nang hache arni le 113 arta plengdet tame. Nang karli arni le pini 75 arta nanglerok ta. Khei amelur mepriri pu alunjir benban si kedo kethak sengve chekhakve. La nangsu nangsu atum netum pini. Lapu-an ik avelo ahirjir ke, lasi jongsi jumesen pute like, comment nangkepidunji aphansi choningrilo, lapen ne YouTube channel jongsi nanglitum subscribe-ik lang pute subscribe-ik titha. Kardom.